Bismillah, velhamdulillah, vessalatu vesselamu ala rasulillah. Svedočinava la ilahe illallah, hem svedočinava Muhammede Rasulullah, salavatu Rabbi vesselamu alejh. Ramadan, o dujto dive. Prenesimo amenge jekh istorija taro vakti e pejgambereskoro Daud alejhi selam. O Daud alejhi selam sine jekh baro cari. Džanaja sarine deka sine pejgamberi, ama Allah subhanehu ve teala dingja le da baro carstvo hem bari sila. Pa o Daud, o suneti leskoro sine te garavel po muj, te garavel po muj, hem te nakhel ko grad, ko manuša te pučel sar lengoro hali. Soske garavela sine po muj, soske džanela sine. Ked ka dikhen sine e Davude, nane te vakeren i istina, hem nane te žalinen pe, agjaar garavela sine po muj, za da te pučel sar tano lengoro hali, sar tano lengoro, soj tano lengoro problemi. Pa phirindor pučela e manušen, doresla ki jekh manušni so tani pendžarutni ko celo gradi. Deka tani najčoroli, bi romeskiri nakhla e dunjaja, hem ačhili tikne maksimencar, ekvaš jatimi. Najčoroli, hem deka oj živnela sine ki granica e gradeskoro, ko jekh vid celti. Pa phirindor dikhlja la hem pučela: Mi phen, sar tano to hali? Phenela: Mange te džane sar tano mo hali? Vaker mange tu, dali o Allah tano ispravno, dali o Allah nani ispravno? Daud alejhi selam čudimo, phare lafija sprema o Allah. Hem phenela: Ač, pohari mi phen, ladža akale lafenge. So desingja pe za da tu te vakere asavke phare lafija sprema o Allah, sar šaj pučea dali o Allah tano neispravno? Pa phenela: Tu džanea ma, hem sarine džanena ma, mo rom nakhla e dunjaja. Isi ma but tikne čhave, bokhale moskre tane. Ni na mangava, ni na čorava, ni na biknava ma, nego pošteno zaradinava mi para. Sar? Sivava šeja, hem odova so sivgjum biknava tajsutno dive. O zaradime pare kinava neve tekstilija, neve materijalija, za tajsutno dive palem te sivav, hem odova so ačhola menge, kinava mange hem e čhavenge, hari so ačhilo, mange hem e čhavenge te ha hem te pija, halali, bizo te čora. Pa vaker mange tu, kerindor sivindor odola šeja, i o sa me thava, sa me suvea čhivava sar jekh vid korpa, pa taro ne ništo avela mange jekh baro bilbili, asavko bilbili dži akana na dikhlum le ko mo životo, hem na očekujngjum deka asavko nešto isi, avela, lela odija korpa hem našela. Pa vaker mange akana sar ka hav, sar ka pijav, sar ka živinav akana me čhavencar, sar ka preživinav. Vaker mange tu, dali o Allah tano ispravno, dali o Allah tano neispravno. O Daud alejhi selam na džangja sar te odgovorinel. Phari situacija. So šaj te odgovorinel lake, so šaj vakerea lake. Gelo peske. Gelo peske palem ki palata, ikalgja odija vid šali pe mostar. Pa avena manuša so kerena sine upri o more bute. Brodarija, so isi len pe brodija, džana ko avera phuvja, kerena pe trgovija, avena. Khuvindor ki palata taro Daud, sekova jekh manuš phiravela duj korpija zlato pea. Avena hem čhivena angli o pre taro Daud. But. Hem o Daud phenela: Ač pohari, soj akava, so anena mange sa akava zlato? Phenela: Ja Daud, tu džanea amen sijam brodarija. Hem tu džanea deka amen zaradinaja amari para so trgovija. Pa lelam amari trgovija, cidingjam upri o more, reslam, bikingjam, sa so dikhe akava, akava tano amaro riski, amari nafaka so zaradingjam, i zaredba amari so bikingjam amari roba. Irandor khere, pa o Allah bičhalgja jekh baro nevreme, ja Daud. Hem odova čaršafi so ligarela amen e balbalaja, sa pharavdilo. Hem so pharavdilo levo hem desno, hem phagilo amaro brodi. Hem pani khuvela sine ko brodi, ja Daud. Pa amen vazdingjam amare vasta upre, ja Daud, hem phengjam: Ja Allah, ako te pomožingjan amenge, ako te dozvolingjan te preživina, sa akava zlato so isi amen, sa akava zlato so zaradingjam, daja le sadaka tuke, ja Rab. Pa samo so huljargjam amare vasta, ja Daud, alo jekh baro, baro bilbili, so jekh korpa e mukhlja la upri amaro brodi. Dikhindor ki odija korpa, šokirime sijam sine, ja Daud. So sine andre? Phenela: Sa materijalija, thava hem suv. Odma lelam, hem odova čaršafi so pharavdilo, singjam sik sik, hem i balval lengargjam amen dži akate pre te prepera ko pani. Hem sar so dingjam amaneti Allaheske, eke akava zlato, de le kaske mangea. Pa o Daud naredinela: Anen mange odole manušna, odija čoroli so sekoj pendžarela, anen la mange. Hem i manušni avela. Čudimi, darutni, phenela: So mangea mandar? Phenela: E točkani aljum tuke sar jekh manuš garavde muja, pučlum sar to hali. Tu žalingjan tut upri o Allah deka o Allah tano nepravno ili ne, dali tano o Allah pravilno ili nepravilno. Phenela, dikh so desingja pe. O brodarija sine upri o more, pa phagelo lengoro brodi, čhinavdilo lengoro čaršafi, pa o Allah bičhalgja odova bilbili te nafakaja te lel, hem javerenge so molingje le te del, za da te iranol tuke pošukar. Eke akava sa o zlato tano tlo. E akana pučava tut tu, mi phen. O Allah pravilno ili o Allah nepravilno? So sikljovaja akalestar? Tu na sijan o plani, mo phral ili mi phen. Tu samo sijan jekh delo taro plani. Amen uvek mislinaja deka celo sveto vrtinela pe sebepi amaro. Na, na, na. Tu samo sijan jekh tikno kotor taro sa odova plani o Allah subhanahu ve teala so planiringja pe robonge. Sar so phenela o Allah ko Kur'an, ola planirinena, hem o Allah planirinela. Hem o Allah tano odova so najšukar planirinela. Dajin tut upri o Allah, hem ma te ovel tut sumnja upri o Allah. Ov zahvalno o Allah so bičhalela tuke ko to životo. Se na džanea so Allah planiringja tuke, sar so phenela o Allah ko Kur'an, hem isi nešto so mangena, ama čače odova tano lošno. Hem isi nešto so mrzinena, ama čače odova tumenge tano šukar. Molinaja Allahe subhanahu ve teala uvek te ovel amen tevekul upri leste, hem te ovel zadovolno amencar, za da amen te ova zadovolno oleja. Selamu alejkum ve rahmetullah.